Halo sahabat saudara Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Terima kasih telah hadir di channel ini Bersama saya Tan Marajo mana, guys? Subscribe guys Subscribe Pada konten sebelumnya Kita telah membahas mengenai Syekh uh, Madinah itu salah satu ulama yang pertama yang membawa Islam ke tanah Minang. Syekh so, Madinah meyakini bahasanya Islam hanya dapat berkembang di Minangkabau apabila disiarkan oleh masyarakat Minangkabau itu sendiri. Hal ini disebabkan karena orang Minang yang tidak mudah dipengaruhi oleh orang luar dan teguh kepada keyakinan. Keyakinan beliau tersebut terbukti dengan kehadiran Syekh Burhanuddin Yang mana dekat perjuangan beliau Yang juga dibantu oleh tiga saudara Saudara perguruan beliau Ketika belajar bersama Syekh Abdurrauf Di Aceh Singkil Yang menyebabkan Islam tersebar luas Di ranah Minang Sehingga Islam tak dapat Terpisahkan Dari Minangkabau Sehingga timbul satu istilah Tak Islam maka tak Minang Artinya, orang Minang haruslah beragama Islam. Dan apabila orang Minang tersebut murtad atau keluar dari agama Islam, maka dia sudah dianggap bukan orang Minang lagi. Hal ini sesuai dengan falsafah adat Minangkabau yang tertuang di dalam Sumpah Sati, Bukit Marapalam yaitu suatu kesepakatan antara kaum adat dengan kaum padri atau kaum ulama tentang penerapan syariah Islam di ranah Minang. Artinya penerapan syariat di Minangkabau haruslah secara total. Adapun isi dari sumpah sakti Bukit Marapalam itu yang dikenal dengan falsafah Minangkabau Adat basandi syarak, syarak basandi kitabullah. Syarak mengato, adat memakai. Artinya, segala norma dan hukum di Minangkabau haruslah berdasarkan pada syariat. Dan syariat dimaksud adalah syariat yang sesuai kitabullah. Dalam hal ini adalah Al Qur'an apapun norma dan aturan-aturan yang diterapkan dalam Al-Qur'an yang disampaikan di dalam Al-Qur'an maka itu diserap dan diterapkan dalam norma hukum dalam adat di Minangkabau sebagaimana yang kita ketahui bahasanya Syekh Burhanuddin adalah penduduk asli di Minangkabau orang tua beliau berasal dari Guguk Sikaladi pariangan Tanah Datar Bapak beliau bernama Pam Pam Sati Karimun Merah Sementara ilmu, ibu beliau bernama Putri Cukwik Bilang Pandai Dari suku Kuci Syekh Burhanuddin dilahirkan pada hari Selasa tanggal 17 Safar tahun 1026 Hijriah Dan hari kelahiran ini diperingati oleh murid-murid beliau dari pengajian tarikat Shatariyah yang disebut dengan basapa beliau terlahir dengan nama kecil kanun namun sehari-hari beliau lebih sering dipanggil buyong pono yang berasal dari kata samparono yang artinya beliau adalah anak yang baik dan tidak banyak tingkah Bagaimana anak-anak kampung lainnya? Syekh Burhanuddin sehari-hari juga menggambala sapi dan kerbau milik orang tuanya. Konon kabarnya, di saat menggembala sapi dan kerbau itulah Syekh Burhanuddin bertemu dengan Syekh Madinah. Kemudian, Syekh Burhanuddin belajar dan mengenal Islam kepada Syekh Madinah. Setelah belajar selama tiga tahun dengan Syekh Madinah, Syekh Burhanuddin disuruh untuk melam, menambah ilmu beliau dalam hal keislaman kepada Syekh Abdul Auf di singkir Aceh. Setelah belajar kepada Syekh Abdur Auf di singkir Aceh, barulah Syekh Burhanuddin kembali ke Minangkabau dan menyiarkan Islam yang dibantu oleh tiga saudara seperguruan beliau yang sama-sama belajar bersama Syekh Abdul Rauf atau yang lebih dikenal dengan Syekh Kuala. Sanak saudara, demikianlah untuk konten kali ini saya berkisah tentang sejarah masa kecil Syekh Burhanuddin. Terus selanjutnya kita akan mencoba untuk menggali atau membahas Putar perjalanan Syekh Burhanuddin dalam menuntut ilmu. Terima kasih telah menyaksikan video ini. Apabila kiranya video informasi dan video ini bermanfaat, hendaknya juga disebarkan kepada teman-teman yang lain. Semoga lebih bermanfaat bagi orang banyak. Saudara-saudara, mohon maaf apabila ada salah kata. Dan apabila ada perbedaan informasi ataupun perbedaan pendapat seputar informasi yang telah saya sampaikan ini, hendaknya kita bisa untuk berdiskusi dan memperdalam lebih banyak seputar tentang masa kecil Syekh Burhanuddin. Banyak maaf, semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.